Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus, hnub no kuv muaj caij nyoog yuav los tham pem me ntsis txog ntawm tus ntxhais Yaj Yuam Muas nyob rau teb chaws Amelikas thiab peb tus mej qhab online nyob rau sab teb chaws Laus no, xws li yog Mas Lis Kwm nkawd. Kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm nkawd ob tug no vim rau qhov tias ob peb hnub no los kuv kuj pom nej kuj muaj coob leej ntau tus los tham thiab tsis tas li ntawd los nej kuj muaj ib txhia muab nkawd coj los sib piv na yom, sib piv ua ke ces ib txhia mas nws kuj hais kuj yeej raug lawm thiab, tab sis muaj ib txhia mas nej kuj hais yam li uas nej tsis nyiam Mas Lis Kwm ces nej ho muab Mas Lis Kwm tsuj rau hauv ko taw, nej ho nyiam txog tus ntxhais Yaj Yuam Muas no ces nej ho muab nws tsa tuaj kiag rau saud lawm, sab saud lawm no na yom. Qhov no mas kuj hais kom uas raug los tsuas raug rau tus neeg uas tham txog qhov uas kuv hais no xwb, tus uas ho tsis tau tham li no los tsis pub kom raug rau nws. Yog kuv hais kuv cov lus no leej twg tsis txaus siab los comment tuaj cem kuv, kuv tsis xav li cas na. Vim rau qhov tias peb ua tib neeg nyob no nyias muaj nyias kev xav, yam kuv xav tsis zoo li koj xav, yam kuv pom tsis zoo li koj pom, peb tsis yog ib tug tib neeg ces nyias nkag nyias siab li. Tus uas nyiam uas tus ntxhais nyob sab teb chaws Amelikas ntawd ces koj mloog tham xwb ces yeej pab nws ntau zog lawm. Ho tus uas nyiam Mas Lis Kwm ces tham xwb ces yeej pab Mas Lis Kwm ntau zog lawm. Ho tus uas ho tias tham ncaj nruab nrab no los kuj yeej muaj lawm thiab. Tab sis peb ua tib neeg nyob no mas peb tham tas peb yeej tsis paub tias kuv tham ncaj koj tham ncaj li. Cia uas cov neeg saib mam li los ua cov txiav txim xwb mas seb cov twg cov coob dua ces cov ntawd cov tham yog xwb yom. Tab sis peb ua tib neeg nyob no ces yog hais tias cov neeg tsis tshua nyiam koj ces txawm koj yuav ua zoo npaum cas los lawv yeej muab koj ua tus swb xwb na. Xab maim tam sim no ces tsis hais kev sib cav sib ceg hauv YouTube, tsis hais plaub tsis hais ntug li, txawm koj qhov qhov yog los yog koj kwv tij tsis yog neeg ua nom ua tswv ces koj yeej mag txiav ua tus swb xwb. Ho txawm nyob hauv YouTube no koj txawm ua zoo koj qhov qhov yog los yog lawv tsis nyiam koj ces lawv yeej muab koj ua tus txhaum xwb thiab. Mas peb Hmoob mas muab hais los mas peb Hmoob mas lim hiam heev, peb Hmoob os lim hiam tshaj txhua txhua haiv neeg li. Yog tias lwm haiv neeg paub peb cov lus Hmoob thiab peb Hmoob mas yeej txaj muag tuag thiab na. Yog li no kuv yuav los tham uas ntawm Mas Lis Kwm thiab ntawm uas Yaj Yuam Muas nkawd. Nej muaj ib txhia mas kuv yeej pom nej hais los lawm. Ob peb hnub dhau los no kuv twb mloog mloog lawm thiab, nej kuj hais yam li uas Mas Lis Kwm yeej piv tsis tau Yaj Yuam ib qho me aiv li, tab sis kuv qhia rau nej tias tus ntxhais Yaj Yuam Muas no los nws yeej piv tsis tau Mas Lis Kwm ib qho me me luaj rau tes rau taw thiab na yom. Peb ua tib neeg nyob no ces qhov kuv tias piv tsis tau no yog vim li cas? Vim hais tias tus ntxhais Yaj Yuam Muas no nws twb ua tsis tau li Mas Lis Kwm ua ib qho me me li thiab na. Ho Mas Lis Kwm los yeej ua tsis tau li tus ntxhais Yaj Yuam Muas no ib qho me me li thiab na. Es nej yuav muab coj los sib xum thiaj, nej yuav hais tias, o, Mas Lis Kwm mas yog ib tug tib neeg coj zoo li no li no es yuav piv tsis tau Yaj Yuam. Qhov no kuv qhia rau nej tias Yaj Yuam los yeej piv tsis tau Mas Lis Kwm thiab. Vim rau qhov tias Mas Lis Kwm no yog vim li cas nej muaj ib txhia ho ntxub, nej muaj ib txhia ho nyiam. Nej muaj ib txhia ntxub, nej ntxub qhov los li cas? Ib txhia mas tej zaum nws kuj ntxub qhov tias ntshe Mas Lis Kwm yog tus tib neeg muaj nyiaj es khib es ntxub los qhov no peb yeej paub tsis tau. Tab sis kuv xav tias feem coob uas ntxub ntxub Mas Lis Kwm ces yeej yog qhov no xwb. Yog tias nws tsis yog tus tib neeg muaj nyiaj ces tej zaum nej yeej tsis ntxub nws npaum li cas thiab yom. Nej muaj ib txhia mas nej hais tias Mas Lis Kwm no mas yog ib tug tib neeg uas mej qhab online dag noj dag haus yav tas dhau los nws lub qe nej yeej paub yom. Tab sis kuv qhia rau cov uas pheej hais li no na, kuv qhia rau nej tias peb ua tib neeg nyob tam sim no peb pauv mus raws xab mais lawm na. Yog koj tseem xav txog koj lub neej qub qub yav tas dhau los coj los nrog koj ua neej nyob rau peb lub neej tiam tshiab tam sim no ces koj ua lub neej yeej tsis vam meej ib qho me aiv li na. Yav tas los txawm yuav zoo li cas los tsis quav ntsej li, tam sim no rau siab ntso rau pem hauv ntej saib yus yuav li cas yus thiaj tau noj tau haus ces ua lawm li xwb na. Yog koj tseem xav txog txoj niag kev zoo hais tias ua zoo zoo xwb ua phem tsam npam thiab no ces koj tseem poob qab deb dhau lawm. Peb ua tib neeg nyob no ces ua zoo tsis tau zoo, ua phem thiaj tau zoo na. Lo lus no ces tsis yog hais tias lam khwv lam hais ho yeej pom los lawm. Tus tib neeg twg yog hais tias koj yeej ua tau thiab koj yeej tawv koj yeej muaj peev xwm ces luag ntshai thiab lauj, luag ntshai thiab luag yeej qhuas xwb. Ib yam Mas Lis Kwm xwb. Nej tias Mas Lis Kwm ib txhia na, tsis yog tias tag nrho, muaj ib txhia tias Mas Lis Kwm tsis zoo, Mas Lis Kwm mas yog ib tug tib neeg li ub li no. Tab sis yog vim li cas Mas Lis Kwm ho muaj nyiaj ua luaj, cas tej tug tib neeg uas nej ho qhuas na yom, hais tias tus no thiaj yog tus zoo, ua cas nws ho txom nyem ua luaj li? Es ua cas Mas Lis Kwm yog twb tsis zoo npaum li nej hais, ua cas Mas Lis Kwm ho muaj nyiaj ua luaj li? Qhov no tsim nyog los xav lawm na. Tam sim no peb lub neej tiam tshiab no, nyiaj txiag yog lub zog ntawm tib neeg. Nws twb piv tsis laib Mas Lis Kwm qhov uas Mas Lis Kwm txawj ua lag luam, txawj ua lag luam txhua yam ua rau Mas Lis Kwm twb muaj nyiaj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb, tab sis Mas Lis Kwm kuj piv tsis tau uas Yaj Yuam Muas qhov Yaj Yuam Muas yog ib tug tib neeg uas lawv tias tej keej keej no yom, los sis ua kas nyas xis keej keej tau laj dav ib nyob rau uas sab teb chaws Amelikas ntawm ko. Qhov no kuj yog ib qho uas peb haiv Hmoob yeej zoo siab kawg nkaus, sawv daws pom los yeej nias like tag nrho rau thiab. Tab sis nej yuav muab nkawd coj los sib piv li no no mas yeej piv tsis laib ib sim neej li na. Txawm yuav piv mus pes tsawg tiam los yeej piv tsis tau, vim rau qhov tias nkawd tsis yog ib tug tib neeg thiab kev muaj peev xwm no, nyias muaj peev xwm mus nyias yam, tsis txhais hais tias koj muaj peev xwm yam no ces koj tshaj kuv, kuv muaj peev xwm yam no ces kuv tshaj koj. Koj peev xwm thiab kuv peev xwm wb kev nrhiav noj nrhiav haus nyias mus nyias ib qho, nyias txawv nyias ib yam. Kuv txoj kev xav tsis zoo li koj txoj kev xav, kuv txoj kev uas kuv pom tsis zoo li qhov koj pom no ces yog nej muab coj los ua li no no ces cov neeg uas tsis nyiam Mas Lis Kwm ces nws yuav hais li ub li no, hais tsis zoo rau Mas Lis Kwm tias Mas Lis Kwm nws yog ib tug tib neeg zoo li no li no xwb ua cas ho yuav muab coj los piv nrog nej tus ntxhais tshaj lij li ko mas tsis tau no yom. Peb ua tib neeg nyob no yog yus yog ib tug tib neeg zoo tiag tiag lawm, txawm muab coj los sib piv li ntawd los kuj tsis ua li cas, vim rau qhov tias tau lawv ho muab coj los sib txiav li ntawd los tej zaum Mas Lis Kwm twb yog ib tug ntxhais Hmoob uas muaj nyiaj tshaj plaws li na tam sim no na, ces lawv thiaj li xav tias tej zaum meej mom yeej sib luag thiab no. Tab sis yog nej ho hais li no no mas thwm ib yam li hais tias ib tug pej xeem, qhov no kuv piv txwv xwb, ib tug pej xeem mus nrog ib tug tub huab tais ua ke, ces yog nej pom ces nej yuav ua hais li no thiab na yom, nej yuav hais rau tus tub huab tais los sis tus tub nom ntawd tias nws yog ib tug tub nom ua cas yuav mus nrog tej tug neeg pej xeem dog dig los sis qis neeg thiab tsw ntxhiab ua luaj. Ces txhais tias nej kuj hlub cov neeg muaj xwb, nej kuj tsis hlub tus pluag, nej hlub tus nej nyiam xwb, nej kuj tsis hlub tus nej nyiam. Peb ua tib neeg nyob no mas qhia rau nej txhua leej txhua tus na, txawm hais tias Mas Lis Kwm nws lub neej tag los txawm yuav muaj tej qho uas tsis tshua zoo nkauj los qhov no yog lub neej tag los lawm xwb thiab. Peb no kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias peb txhua leej txhua tus, peb yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg ua laib zoo txhua tsav txhua yam txog hnub uas yus tag lub neej txoj sia kiag. 10 yam no koj txawm ua tau cuaj yam zoo lawm los yam thib 10 koj yeej ua tau tsis zoo. Peb ua tib neeg nyob no yeej muaj qhov phem qhov zoo los sib xyaw pes daws, yus yeej ua tsis tau ib tug tib neeg zoo mus tas li. Vim rau qhov tias peb lub siab lub ntsws, peb lub siab lub ntsws nws yeej txawj hloov ib yam li tej huab tej cua tej xyoob tej ntoo nws yeej txawj loj thiab. Yuav ua li tus neeg qub mus tas li tsis tau na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kev sib xum thiaj tib neeg thov nej tsis txhob muab xav mus deb deb li no thiab. Cov uas ho tsis nyiam Mas Lis los thov tsis txhob ho hais phem rau Mas Lis thiab. Cov uas ho nyiam Mas Lis los thov ho hais zoo rau tus ntxhais Yaj Yuam no thiab kom uas peb Hmoob sib txhawb mus lawm yav tom ntej xwb thiab pom tsis tau ib tug ntxhais Hmoob ib tug tub hluas Hmoob ib nyuag muaj koob muaj npe xwb ces twb pib sib rhuav twb pib sib cav sib ceg. Ua li no qhov kuv tias peb Hmoob tsis txawj sib hlub ces yog los nyob ncam tej qhov no. Koj ua tau kuv ua tsis tau ces kuv xav muab koj rhuav xwb. Ib yam li niaj hnub tam sim no kuv ntseeg lawm tias Mas Lis Kwm yog ib tug mej qhab online los sis yog ib tug uas neeg ua lag ua luam tau zoo ces tej zaum yeej muaj ib txhia khib xav tshum Mas Lis Kwm kom uas poob ntee thiab na. Peb Hmoob mas qhov no mas yeej muaj tiag tiag li. Vim rau qhov tias peb Hmoob no mas nws tsis txawj sib hlub na, pom hais tias tus no ua tau yus ua tsis tau ces nrhiav txhua txoj hau kev los mus tshuam los mus cav los mus cem, rhuav kom tau nws lub koob lub npe kom poob. Ub, peb Hmoob mas nws muaj ib tug niv xais zoo li no mas kuv tsis nyiam kiag li na peb Hmoob na. Tos ho tsis tau teb chaws thiab ho tsis tau muaj nom muaj tswv zoo nrog luag los vim yog peb Hmoob tsis txawj sib hlub dhau lawm. Pom hais tias tus no tau ua nom los sis tus no ib nyuag muaj nyiaj zog xwb ces twb muab tshum kom txom nyem ib yam. Yog tias sawv daws txom nyem ib yam no ces sawv daws ho nyob tau. Ub, yog ua no xwb mas peb Hmoob mas tom ntej no mas zoo qhov Mab Sua tsis paub peb cov lus xwb, yog Mab Sua paub peb cov lus mas peb Hmoob mas txoj mus tuag. Yog li no kuv los muab txoj kev xav ntawm kuv tus kheej coj los tham txog ntawm Mas Lis Kwm thiab Yaj Yuam Muas nkawd rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau nrog paub los sis tau nrog xav los tso tseg txij li no xwb thiab. Nej txawm yuav xav li cas, nej txawm yuav xav hais tias kuv hais tsis yog lawm nej yuav sau ntawd ces kuv los kuv tsis xav li cas, nej sau nej na, nej cov ntawd comment nej yuav sau zoo sau phem los kuv tsis quav ntsej vim rau qhov tias qhov kuv pom tsis zoo li qhov nej pom, qhov uas kuv xav tsis zoo li qhov nej xav na, nyias xav nyias xwb ces koj xav li cas koj sau li cas, koj xav li cas koj hais li cas los qhov no kuv tsis xav li cas rau nej na. Es los tham li no xwb.